أودعتها نواقض الإسلام، حاوية رسالة الإمام، أعني به نعم السري محمدا، نسل تميم طب منه ما احتدى. أولها الإشراك رأس الظلم، نص من القرآن يا ذا الفهم، وذاك عند الله ليس يغفر، ودونه لمن يشاء يغفر. أودعتها نواقض الإسلام، حاوية رسالة الإمام، أعني به نعم السري محمدا، نسل تميم طب منه ما احتدى. أولها الإشراك رأس الظلم، نص من القرآن يا ذا الفهم، وذاك عند الله ليس يغفر، ودونه لمن يشاء يغفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Axinu Allah subhanahu wa ta'ala wa tigana, wa mamana, wa kufana. Allah subhanahu wa ta'ala kebe do tiganden do mamanden do kufanden po timmanten ŋa n xawa. O wa sallini Allah faren kamma, kiso do murega maxa. Wa Allah ɲagana subhanahu wa ta'ala, yella Allah gano taxi ke ɲa xeerin taxen ŋa. Wa Allah ɲagana subhanahu wa ta'ala, o gara ke xeeri be nata Allah maxa, yella Allah gana sabatindo dangani. O tuwaxu mure kebe, o ga ɲana me naxa, yella Allah gana barke do digamu ku noxondi, na ɲaŋo dangani musoyi katta aljanna yi, no naxa bagadi duna kero laxara. Ken palle, ikhwati fillah, ke daxa barkinte kamma, terinkana darunŋa noxu su, o wa su kuɲini, o wa su mamana, o wa su xantana. O nati Allah subhanahu wa ta'ala gara maxa gemme ɲaŋo dangani lenki xadi, o ga katurono no darsu laga na jokki dingiranŋa, o ga ɲogara sigindi noxo kebe. Ken ŋa ni kitaben ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala gara no ndora xa sudangani, o sehenga wurna kamma gani نواقض الإسلام لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Aya gani silamaxun bono finun ŋa, finu benu ga hadamarenmen silamaxu lagana ga laxusana, a ga ragana ga gurjana, o digamen ŋa kun kamma. Allah ra ɲa lenki haga ɲa o darsu karagandin ŋa, o darsu danginten ŋa ra ɲa o digamu في الناقض الثاني, ani hadamarenmen silamaxun ŋa, nga bonnoti ku finu benu ya, walla inda nangara fi fillandi kebe di kitaben noxondi. Aya ni a ga ti, من جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويسألهم الشفاعة ويتوكل عليهم كفر إجماعا. A ta hillandin ŋa, a ti sere be gana fodi do Allah naxa subhanahu wa ta'ala, a ga kuɲa ragana a gi tirindini, a gi ɲagana, a ga laxadu xasana kattiya, a ga xaɲonde murunu kuɲayi, a ga tugeni kamma. A ti lalimunun gemadi nanta kaman kahiraxu wa, kahiraxun po bangante. Tuwanun ŋa rahimahumullahu ta'ala, i to gana hayindi katta الخطابات الإلهية في التنزيل. I to gana hayindi katta Allah subhanahu wa ta'ala digan xannun ŋa, a Qur'anan noxondi. I to an ga noni bangante yogo ɲini no daiman a ga ngaba. Tirindinden karan ŋa digamen ŋurunu ken noni a kamma. I to an gana hayindi Allah subhanahu wa ta'ala tirindinden karan ŋa gana digamunu. Daiman a na tirinde ke dambene katta komo ɲa yi. Mana tirinde ke wutu, a na dambe katta Allah faren ŋa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. I ta misali fil Qur'an, ay tirinde nu kube gani fi surati al-Baqara noxondi wa ghayriha. Allah ga tini, يسألونك عن الخمر والميسر، يسألونك عن المحيض، يسألونك عن الشهر الحرام. Kusu an na ɲini Allah subhanahu wa ta'ala ni dambeni katta Allah faren ɲa sallallahu alayhi wa sallam. Ma an na kubenu xa ga Allah faren tirindini tage komo ɲa ni kuyi Allah dangani subhanahu wa ta'ala. Xa i ti bire ke ba gari duwanŋen dingiran ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ra hi ke daga na dambe katti ke may subhanahu wa ta'ala. A ti, وإذا سألك عبادي. Allah da la gan kallanka. A ti n komo ŋa nan tirindi, a ra koma ko ke daga na dambe katti yimme nanti ke a komo ni ya. Su'al huna. I ti lima ga ga ma kemmero tirindindi banu kudi. Kun xa ni komo ɲa Allah dangani. Ko a ga ra ke ko moxo be ku ga ni komo ŋa Allah dangani moxo ke be. Tuwanun ti rahimahumullah. I ti latifa yo ga na yeri, gundo yo ga ha yeri, gundo mise. Allah subhanahu wa ta'ala ha koyini komo ŋa nanti tintante ɲa ni ya. A ha koyini komo ŋa nanti kini duwanŋen jabana ɲa yi. A ha koyini komo ŋa nanti hohon ti di naxa. A ga ma ɲa i ni tirindi i ni jabi. I di kana ti, وإذا سألك عبادي. A ti n komo ŋa nan tirindi عني. Ŋa, فقل، فإني قريب. I ta ma ti, a ma قل radi. A ti, فإني قريب. I ke Allah subhanahu wa ta'ala, i tintante ɲa ni. An ga ra simma moxo su i tintanta ke ŋa. Tuwanun ti Allah subhanahu wa ta'ala, i ti harfe ni hilli ke ŋa ni قل. A ma kelli di komon naxa. وفي بقية الآيات، يسألونك عن الخمر والميسر قل, a na ri ti. يسألونك عن الشهر الحرام قل قتال, a na قل li ti. I ti xa yere, قل ke me be ga ni مركبة من حرفين. Kalima ke قل مركبة من حرفين. Harfun hilla. I ti Allah subhanahu wa ta'ala ma ken ŋari di komon naxa. I ti kan moxo xa nan ke ŋa ho wallando Allah naxa ho be ga ni jaten ŋa ma jatun ŋa. Subhanallah. Harfun hilli Allah ma ken ŋara i di komon naxa. A ra koma ko kira ga na dambe kati nanti ka ho ni komon ŋa. I ki Allah subhanahu wa ta'ala banani jabini. I di kan moxo xa ni hadamarenmen xa ga ra girini ke pollaxe noxondi. An na ho warando Allah na ho be ga ni jati muma ŋa ma jatu mu po gabe ŋa. Kinda koy nanti kini hutu ko yempo bangante ɲa. A ro sanko yempo bangante ɲa ken ŋa. To anun tama ho ho toxo ken aya noxondi. Allah ga dali. A ga ti, وإذا سألك عبادي. A ti n komo ŋa nan tirindi. An nin ke ya فإني قريب, Allah ti tintante ɲa ni. I ti ke qurba hina, qurbanu hilla. A ni tintante ɲa ni kaman ŋa. I tintante ɲa ni komen ŋa. A ga kebe mu ko konno ga mu ku bane. I tintanten xa ni komen ŋa i na jabi a ga lahi kebe xay. Tuwanun ti mani xan toxeri tan na sirin ŋarando Allah naxa. A ɲeri ko yinu hilla noxondi. Imma kaman tintante ɲa ni xanti mukku. Na sir warinda naxa. Minna ho warinda naxa. Ma hana yummu ku xala te ɲa na ho warinda naxa. Allah di su xata bakkan. القرب هنا قربان. Tuwanun ti qurbu hana ni man ta Allah tintante ɲa ni komen ŋa. Hillandi ni maniya? A tintanten xa ni a ni ɲaga i na jaabi. Fo ba maxa toxo na gan xawana ɲa. I ta ra fi bana sabatindi Alla faren dangani nonga. A ga ti wa idha sa'alaka. A ga ra kaf ke be riti nonga. I ta ra haran na xun pakken bana sabatindi. Boyni Alla fare ɲa ni harenga o do Alla naxa subhanahu wa ta'ala ra ken bana sabatindi. A ga koyini nanti tirindinde ɲaana Alla baane ya dangane. A do Alla baane ya tirindini. Alla fare ɲi monta tirindini. O na Alla tirindini. Ke yani Alla fare sallallahu alaihi wasallama. A ga ɲi xoron xonin xaranŋundini, faba tugundini reme Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas. A ta dangani wa idha sa'alta fas'alillah. Subhanallah. A ta ŋa na tirindini, an na Alla tirindi. Ma an na seren tirindi. A ga wa dagana fi mahallihi. O wa digam, inshallah, mo ga digama kam. Wa dalga tuwanun ti rahimahumullah. I ti xeerin ti hadamarenmen di daba ŋa posu kebe ya. I ti ko gani kenŋa. I ti ani kebe ga tana ɲa tirindini fodi a garanta i kebe yi. A na daba ŋa, daba nta ho tirindi a ga ma ɲa Alla yi. Ku daba no biyo go marki tun noxondi. I nta fofo tirindi a ga ma ɲa Alla subhanahu wa ta'ala jalla fi ula. Kam moxo xa nan kin hadamarenme kebe dabanu ku marante ŋa n kitten di. An paxalen ŋa n xora dabanu ku haqilen ŋa. An ke ŋa teli tana ɲa tirindi. Ken ŋa i ti Alla subhanahu wa ta'ala killa la samay baga. Tuwanu rahimahumullah. I ti mata yakunu du'a li ghayri Allahi shirkan. Kan pakkati xani na tanan xiri Alla ga ya ga ɲaana hilla kappen ŋa. Ya Allahumma. Na seren tirindi Alla ga he, na laxaru xasa kata seren ŋa Alla ga he. Nan pajun koy seren ŋa Alla ga he, na seren ɲaga Alla ga he. Haqqati su noxon da su ni hilla kappen ɲa ba, ma nonu ɲaana di ken ɲa ni hilla kappen ŋa. I ti tirindinde ke muman su, a na nonu naxati a noxon di. Aw hana du'aul mayyiti mutlaqan muharramun wa shirkun ijma'an. I ti na huren tirindi hure. Kabura dunkono ni tirindi. I ti ken paramunte ɲaani moxo ndambe ke su di. A tintantena ŋa ba. A latena ŋa ba. A dalla ga fati ba. A ma dalla ga fati ba. A su haramunte ɲaani. Madama hure ɲaga na tirindi alhala ke me, mene su a su haramunte ɲaani. Boyni Alla ti, "In tad'uhum la yasma'u du'a'akum." Alla da la gan kallanka. A ti xa ga ni tirindi. Xa ga ni xiri. Xa ga na laxaru xasa katti, Alla ti, "La yasma'u du'a'akum." Alla ti nta xa, a ti nta xa, i nta muku sakati na xa jaabi. A ti, "Walaw sami'u." A ti, hara ga na i na muku wa. "Mastajabu lakum", i nta xa jaabi. Manda ko i nanti kahira ko ɲaani. A ti, "Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum." I ta ra hillo, hinu hilla ka home. Arju pati duwa ŋiɲa, in tad'uhum. A ti yakfuruna, i na kahira ko ti bi shirkikum, ti xa hilla kappen ŋa. A ti kahira ko ndo hilla kappen ɲa na duwa ŋin noxon, wal iyadhu billah. Kenda koyo nanti janka, janka, janka. Na hotirindi. Hodi Alla baane ga lawa kenda ŋa ni hilla kappen po timmante, a do kahira xon po timmante. Kani tuwano ŋa ti xeerin ta hadamarenme ni kebe daba ɲaagi kamantu nan xotay. Boyni ti daba Alla ra taga nono, Alla ra daba su ga da ra taga nono hilla kamma. Daba Alla ra taga nono, hana kebe kamma kenni nanti. Daba nta hotu i kamannen palle. Kenni bane. Nono hillandini daba nta i warjaxe murnu hotane Alla xa ga he. Hara ga na Alla wa ken dangindini taga ko mon kittundi xena murnu Alla bane subhanahu wa ta'ala. I do aran ni mani na huren tirindi. Alhala su dambir ken paramunte kenni bane. A hillandi, du'aul ghaibi mutlaqan fima yaqdiru alayhi wa fima la yaqdiru alayhi. I ti birante. Na tirindi alhala di, ma tirindi haqqatiya. Haqqati kebe a ga nta no ŋa. I ti ken xa haramunte ɲa na moxo ndambinne su. Sawan ken ɲa ho ani a ga lawai ba. Ma ɲa ho ani ma garante ta su haramunte ɲa. A misali. Yogo wadi. An da ga na me kamma rawanna hana ho yogo noxon di. A kama la ta ŋa ntaro, an ta xa mukku, an ta xa ŋalla. Na ke laga na xiri. Mana laxaru xasa kattay. A haramunte ɲa ni. Hara ga na yi an da xiri ho wadi. Hi ke be a ga na yi an jomme na ga galla wa jar nan dangay tan na xiri. Ken pakati a ga nta no ŋa. A haramunte ɲa ni hilla kappe ɲa ni. Digamen te hi be ke a garante no, o nta xa digamun ken ni, boyni ken ni hatmu lazimu ɲa ni ke. A haramu ye, digamen te ken noxon. I di sikkandini maniya. دعاء الحي الحاضر فيما لا يقدر عليه إلا الله. I ti na seren tirindi hoy. Hara ga na ga n jomme na ga ni, xa n pay tirindini fa garante ke be dangani. Ke be Allah subhanahu wa ta'ala baane Allah wa dangani ti ken xa haramunte ɲa ni. Misaluhu. Na seren tirindi tanan ku saha. Na seren tirindi tanan ku warjaxe. Hara ga na wasi kan jomme ke na a ma kara. Boyni kuni golle Allah baane Allah wa kidangani. Sere suranta kura ga baɲa Allah. I ta na xatandini maniya. A yani سؤال الحي الحاضر فيما يقدر عليه. A yani na biranten tindi foya ke be a ga lawa ɲaana dangani, ken bara daganteni. An pay jin noxondi. An pay yolene. An ɲaxen ŋa yogoyi, a wa sikki a ra wa jindangani. An xa xaru kate karindema. O nta ke noxondi. Xa to anun tanna kilun toxo hibane de, maxa mungura kinga. Laxaru xasa katan na xirnan tanan dema nan pajun ko ada sahih, basun tadi. Hara ga na yunafi kamal tawakkul. Xa tugen po timmanten koni, a na ken xosona. Xa i tan na duru xoto an condo min na maxa taxa kamanga. An condo min na maxa taxa i lew. An condo min nan toxo muallaqan billahi subhanahu wa ta'ala. Daiman. Hara ga na kama ŋarini kattay. An ŋa n paju ke kunna dangani. An ŋa laxaru xasana kattay. An ŋa demande murnay. An ŋa ɲagana ke su dabarde. Xa an condo min nan toxo muallaqan billahi subhanahu wa ta'ala. An condo min nan toxo a jonginten ŋa Allah subhanahu wa ta'ala baane ya kamma. Dan xanaxun kamma nanti, hari ke ga na ɲa sabuya, Allah nda ɲa sabuya. Ke ra nta i haju jarnin ke dangani, gundon do bange da Allah subhanahu wa ta'ala ga ma kitay. Idan, ikhwati fillah, o na ke dingira gona hamuna ti janka janka duwangin wayi, a kallamunte ɲaana Allah maxa subhanahu wa ta'ala. A karagandini maniya. Yogo ra wa tini kammo gani xa ga tini. Ma tuwano bila ke ko tuwano ndiga ma kam nanti. Ku beni ga Allah subhanahu wa ta'ala tanan ɲagana. Mani xanda sabu a na i ga kebi da badni hilla kappe ɲani duwangun xana ille jabini. O xara ko digamun di a ga n cami. Nanta wa gelli duwanŋe. A jaabi n bala xoni sabun benu ga ɲaana duwanŋe ŋa nta jaabini, ken ni mani hillandi ŋa na kaha noxondi. Na hillandi n kaw Alla duwanŋe ke noxondi. Kamo xani ko illa kapano duwanŋu ŋa jaabini. Tuwanun ti, ya digan gabe ko a noxondi. Ku dar suranta, ku bakko ga ken kono bi tafsil. Fatan pance maxa. Xay digan ke su daga nan tokki digan xora bane ken ni mani. Ma digan xoro hilli. I ti Allah subhanahu wa ta'ala ga komen duwanŋen jaabini ti hikma kebe. I di sere suranta ken hikma tuna ga ɲi mana illa Allah subhanahu wa ta'ala. Hikma ɲaana Allah maxa komen duwanŋen jaabinden noxondi. O ra wa tunu, o ra wa sina tunu. A ga n gaba xonta ken tuna Allah subhanahu wa ta'ala ista'thara bi ilmi. O kunta ken tu, ken ni bane. I ta hillandini maniya. I ti duwanŋe kebe ga jaabi de. Kamanŋen da ke saha qabla kaman billa garini duna ke noxon nanti ke duwanŋe jaabina. Nanta gara kebe kita kundu ke kundana ke kitana haragama Allah ɲaga Allah na ke kinnaya. I ti kahirin kallen pa ke noni xoriya noxondi. A ra wa ɲaana yimme kunta Allah yimme to anta Allah yimme ɲagana. Manta Allah ɲagana illa ra hillandi kaho Allah ya noxondi. Ma hani yimme gar ko mo manta Allah yimme ɲagana na aga a jikke ŋa kube nana kumbana ɲagana daiman wa abadan. Ma'a dhalika ka himpina kota kota warja ko kani kitana. I ti Allah subhanahu wa ta'ala ga ra kiiti ke be a kamandaŋa ni, a na ken kitana haraka ma hillandi kaw Allah. I ta rono ku hinu hilla noxondi. A warandi mani hikma ke be Allah subhanahu wa ta'ala ga don ku jaabinte, o ra nti tuno gi ɲamana. Hikma xoore ɲan Allah maxa noxondi. I ta xempe har ke hikma, har a ga na xempeya. O ga na tuba nanti o ga Allah kutana ti ke haqqe ke be anta Allah torono har baane. O ga Allah batta ti ku haqqe ku benu xa yi anta Allah nana har baane ti ke hikma baane wasi. O maxa dangi o xempe ke baane. A hillandi ni maniya? Nanti ke be ga jaabi de, haju ke be ga kite, limu ke be ga sagate, Allahu subhanahu wa ta'ala da ke raga na saha nan ta ɲaana. O nta ke bayi. An bana ra, a hillandi kaw Allah ken tirinde di ba. Ama hillandi kaw Allah ken tirinde ba, Allah ra ken caha nan ta ɲaana ɲaana. Ho nta ken bayi. Xo Allah ɲaagana subhanahu wa ta'ala. Amma ga ɲaŋo da o kamma fitna, ko a ga ɲaani kun kamma fitna ŋa moxo be subhanahu wa ta'ala. Ken palle kitaabi ŋume walla indana rahimahullah. A daga katta fillandin ŋa ga ti noxu ke be, ويسألهم الشفاعة. A ti gi tirindini xanjonde ŋa, ga xanjonde muruni maxa. Tuwanu ŋa rahimahumullah. I ti xanjonde ɲimme ni mani, i ti xanjonde ɲaani na ho saxu ho kamma. Sere lay foyi, sere maxa lenki. Ma lay foyi, hoyi ho maxa. A ni digan, a na ken digan xannen caxi xallen kamma. Ma na ken xanjonden caxi ki digan xannen kamma. I ga kitana moxo be ti kani xanjonden na ho saxu ho kamma. Allah subhanahu wa ta'ala. Nan xanjondi Allah banŋe subhanahu wa ta'ala, a do nan xanjondi koma banŋe nta bana de. Allah ra holla kuncu soxowa. Xanjondinden pakken noxondi a ga nta holla kibane. Ken polla xeni maniya. A ni sere su nta xanjondini Allah banŋe. A ga nta Allah ga ra ke be sugandi na xere xere nan dunga kamandaŋa ni. Ken ni bane. A ra ken timmandi nan ti nta ɲaana, a nta ɲaana, ken xanjondi xa nta ɲaana sere danŋa ni. A ga ma ɲa tawhidin gumun bana yi. Ku benu ga ra Allah subhanahu wa ta'ala bane xere xere batiyen noxondi. Ni batiyu laga na xalasindi Allah danŋa ni. Ni batiyu laga na sinondi Allah danŋa ni. Ni batiyu laga na duraxundi Allah danŋa ni, gama fofo nda minne ka hay subhanahu wa ta'ala. To ananti ash-shafa'a. I ta ga ni xanjonden ŋa. I ti tanqasimu ila qismayn. I ta taxandini kata taxandiranu fillahi. Shafa'atun manfiyya wa shafa'atun muthbata. Ayanu xanjondi ke be xatanten ŋa ni Allah subhanahu wa ta'ala ga ra xata. Dingirantay la fi kitabillah wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala fi fahmi salafil umma. I ta ni ke, xanjondi ke be, taxura ga nta Allah subhanahu wa ta'ala kitaben noxondi lasli ga nta yi. Anta Allah faren sunnan xa noxondi sallallahu alayhi wa sallama. Anta sahabanun xa hamiyen noxondi radiyallahu anhum ajma'in. Ken ni kandiya, a ni ke be Allah subhanahu wa ta'ala ga ra ke be xata. Nanti xanjondi nta dagana hadamarenme na xanjonde muru. Tananga ma Allah subhanahu wa ta'ala ga ra dunŋa yi. Na xanjonde muru tananga. Fodi ken xanjonde nga xawna muri Allah bane subhanahu wa ta'ala, anta dagana ma ga ra dagandi ku benu danŋa yi. Nan xanjondi katta Allah yi. Allah di komon naxa. Ken nta dangana sere su haqqen di. A ga ma ɲa Allah ga ra ɲa ku benu danŋa ni subhanahu wa ta'ala. Wa humul anbiya. A ro taranu do taranu Allah ga ra ɲa ku benu danŋa ni. A xa ra ɲa ŋi danŋa ni sharti bana yi. Ken tuwinte ni ken ni konu yi. Mi ga na ɲa yemmu ɲa ku benu ga Allah subhanahu wa ta'ala. I ga xere xere ni batten noxondi. I di ken ɲa na ga ra ke be xata. A ga ra ke be sabatindi. Ken ni kandiya. Ken na ga ra kebe ɲa annabi ɲimmun dangani. A ga ra kebe ɲa muminun dangani. A ga ra kebe ɲa soro sirun dangani, a ra ken ɲa sabatindi. Ken kebe xa ga ra sabatindi, a xa kitene ti sartinu hillay. Idnullahi subhanahu wa ta'ala. Aw harani ken ɲa. إذنه سبحانه وتعالى للشافع أن يشفع. Ma Allah subhanahu wa ta'ala nan dunya, nan kanjondi, a na kidanga nan kanjondi. ورضاه سبحانه وتعالى عن المشفوع. A hillandi ni ken ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala xadi an dunŋe. In kanjondi muri. An dunŋe kanjondano kudanga i na kanjonde muru. Allah maxa subhanahu wa ta'ala yemmin dangani ga kanjondi kebe dangani. O ti ken xaranta kitina a ga nta xa ɲa sere bane. Ken ni kebe مات على توحيد ربه سبحانه وتعالى. Sere be ga na fati i kamanin baran na gundi, Allah subhanahu wa ta'ala ra ɲa ken bana dangani. Allah dali kitaben di subhanahu wa ta'ala gan kallanka. A ti, ويعبدون من دون الله. انتبهوا لدقة الآية. Allah ti i wa hon batta gilli Allah tananga subhanahu wa ta'ala. ما لا يضرهم. Kebe ganti toro ti har bane. A garante toro su sabuniya. ولا ينفعهم. A ganti na hana ken moxo xa yi ti har bane ya. ويقولون, i wa tini, tini nundi sondomundi ɲangollunga. هؤلاء شفعاؤنا عند الله. Kuwanu kanjundanunga Allah subhanahu wa ta'ala bangi. Kuwan kanjundini Allah dangani. Kuwan kanjundunu ku dangani Allah bangi. O gana lay kebe kuwana kitandino dangani. Allah ti dangani, قل يا محمد, ti dangani. أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض. Yala hon xa na Allah tuwindini honya, xa na Allah xibarini honya. Kebe Allah subhanahu wa ta'ala ganta du kan fotu ku ɲeri ke noxondi. A ro ɲan fotu ke ɲeri noxondi ba. Subhanahu, sennaxu ŋa ken Allah dangani. Wa ta'ala, a gan kallanka. Sennaxu ŋa Allah dangani, a barinten ŋa bakka. I ga ku kanjundano benu ragana i gida mere kata Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala n kallanŋunta. Ke hilla kappe be, i ga da mere kata subhanahu wa ta'ala. عما يشركون, hondi ga hilla ni kappa Allah ti kebe. Kira koy nan janka, janka, janka. I ga ke kanjonde be dabarni. I ga simana di kunyan kanjondini kundanga janka kahira ko hilla kappe ɲa. Boyni manni, boyni batiye ɲani ken kanjonde i ga murnu ko maxa. O gara ko qaida samanton noxondi. Nanti mani xana golle ɲana batiye ŋa. O ti golle ɲana batiye ŋa ti hinu hillay. كل ما يحبه الله ويرضاه عبادة ɲani. Fofon da min Allah subhanahu wa ta'ala ga la hinaya. A ra fofon da min Allah subhanahu wa ta'ala ga dunŋe tay. Aya na gara kebe raga na sharia na gondi ko mun kamma. Nanti nan kayi ke Allah dangani tay na kenya tanan dangani kenni hilla kappe ɲa. Batiye ɲa na batiyen kanya ho dangani Allah ga hilla kappe ɲa. Qaida ŋutu, tuwanunti. كل ما اختص الله سبحانه وتعالى به فصرفه لغير الله شرك. كل عمل اختص الله سبحانه وتعالى به فصرفه لغيره كفر وشرك. O hunda min Allah subhanahu wa ta'ala ga kere kere tay. A bana ga bana na xuti kenŋa. A bana ga ni ken kamanenŋa. Na ɲa tanan dangani. Hilla kappe ɲa. Haranga ma none ke tukeda. Ke qaida daga tan nan bira kamma. I ga ti duwa ŋeni. Ŋeni batiye ɲa tan. A tu nanti na ɲa tanan dangani hilla kappe ɲa. Kan bakatina ga ɲana batiye ŋa, o ti hinu hilla. A ɲa fo ya Allah subhanahu wa ta'ala ga la hina hina. Fillanda ɲa fo ya Allah subhanahu wa ta'ala ga dungana. Ay a gara kebe sariya na gondi i ko mun kamma. ما أحبه الله جل وعلا وشرعه على عباده, keni ibada ɲa. إذن شفاعة لكاي. Anda sahana إلا بهذه الشروط. Walla indana nda sikkandin timmandi a ti ويتوكل عليهم كفر إجماعا. A ta ga tugini kamma. Tuwanun ti ke tugi lagare kundu. I ta sagini katta noni soko ni gelli kitabe ke jugaro ŋa gara shirki kebe ko. Aro wasaid kubenu gara firi do Alla naxa. Sikkandi kubenu ga kanjonde murunu. ويتوكل عليهم، أي يتوكل عليهم في كلها. Fo mo ndambini gadangi. ولذلك i ti التوكل. I ta kinni وعاء عظيم. Ho ndambini gani batiye ɲa a tokkina ya. Xulla xoriyani. Batiye ke nonin su a tokkina ke ɲa. ولذلك الله سبحانه وتعالى a ga na konno Qur'ana noxondi, i ta nonu hillaro na a konnendi. A na mu'minunun bana xerexerni tay. وعلى ربهم يتوكلون. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا التي وعلى ربهم يتوكلون. A ti konu xa ni mu'minu ŋa Alla dala gan kallanka. A ti mu'minu ɲa ni kubeniya. I ga na Allah subhanahu wa ta'ala fin konni dangani. I ga na Allah xibaren kiyandi, وجلت قلوبهم, Alla ti sondomun kanna. Nan xayi Alla dangani, sondomun ko Alla ga nan xayi Alla dangani. وإذا تليت عليهم آياته، Allah subhanahu wa ta'ala aya ni ga na xari kamma, زادتهم إيمانا. A ni kappandi mana gan ka xumbanay. وعلى ربهم, kuntu geni kaman bana kamma. وعلى ربهم يتوكلون. Tuwanun ti, i ti latifa be ga Alla ga ra ko في سورة الطلاق. A ga ti, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. A ga ra aya ni ku tembe ni me. I ti, جعل الله جزاء كل عمل من جنسه. I ti Allah subhanahu wa ta'ala tuge, a muso, a ma ko Qur'an no. A ti ya be ga na tuge Allah subhanahu wa ta'ala kamma. A ga tuge Alla kamma ti haqqe ke be Allah subhanahu wa ta'ala na hasanati ken bakay. A ga tuge Alla kamma ti ke be Allah subhanahu wa ta'ala na bakka ken di ya digame te ken noxondi. Idan kira ko i ti ke tawakkul be ga konduye. I ta rono bati muno. Bal tuwanun ti. I ta wagil hadamaren men pakke di ke be ga raga nan kume. I di ke be ga ra sima tugen ke ni duna don xibarun banen xolan tuge Alla kamma ke ɲa. وهذه نقطة لطيفة جدا. Ke be ga mungu nanti bati ke be yimme ga kamma de. In xawa nan tuge Alla kamma ken bate nan xota suya. Akhi an na hamu, والله العظيم. Arkanu hille an ga salini Alla dangani. Alla ga ma ɲi da Alla nta salini Alla dangani. An nan tuge Alla kamma baten nkin noxondi hina. Yedan billa ga tugini Alla kamma hitana di hina. An nan pinu suga an na kin Alla. Kan Alla fare sallallahu alaihi wasallama. A ni gelli maqamu xoru kubenu Allah subhanahu wa ta'ala ga ra kinai. A ga kunuti nenenga, a ga Alla kufana kamma, a ga Alla ɲagana tay. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. A ga ide murnu Alla ga tugina kamma. Tuwanun ti a ga a ɲana finu filli bana noxondi. An nan pin suta na suraga na su kini Alla yi. A xa maxa mungu de, an na sababunun xa wutu. Maxa mungu de sababunun abadan. Dan Alla ga ra hogon dan bine tagara sabun tagara ŋaniya. An na sabun kuraga, an ni maxa faga, an ni timmandi, ken baxata nan pin xaraga, an ni timmandi, an ni wuta, an ni kini Alla subhanahu wa ta'ala. I ta ŋa na naxa sini ti haqqe ke be. An na dankana xo nanti an pinun xa tardana ti ken pakkay. An ga na kendondi ti haqqe ke be. An pinun xa timmina ti ken pakkay. Yela Alla ga no hinun timmandi, Alla nto hinun naxa sindi. Mare mura ka kita lenki. O ga kinni xay darsun noxondi, wa Alla ɲagana sahaba ŋa ni ke be, yela Alla ga no da xasuna hambo ken noxondi. Ken façon ŋon ta xon cagene katta ken ɲa subhanahu wa ta'ala. Ko men pakkalenda, a neni nda yonki ŋa ken be maxa subhanahu wa ta'ala. Illa gani tele ŋondo surangani. Fu be gana ɲa ken tana ŋa naxasiyen ŋa. Ken hadamaren mi naxasiyayi. A ro geli seytaane goli illa gano tanga naxasiyen ŋa. No timmandi duna kero laxara. Illa gano musu aljanna no kisi jahannaba yi. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أو أودعتها نواقض الإسلام حاوية رسالة الإمام، أعني به نعم السري محمدا، نسل تميم طاب منه ما احتدى. أولها الإشراك رأس الظلم، نص من القرآن يا ذا الفهم، وذاك عند الله ليس يغفر، ودونه لمن يشاء يغفر. أودعتها نواقض الإسلام حاوية رسالة الإمام، أعني به نعم السري محمدا، نسل تميم طاب منه ما احتدى. أولها الإشراك رأس الظلم، نص من القرآن يا ذا الفهم، وذاك عند الله ليس يغفر، ودونه لمن يشاء يغفر.